Okay, so untuk kita punya learning for today, kita nak tengok macam mana nak kira pH calculation ataupun acid base titration. Untuk kali ni kita akan tengok macam mana reaction antara strong acid dengan weak base, how to solve this problem. Jadi untuk this question, student kena alert untuk case analyte dan juga titrant. Kita tengok soalan dulu first, lepas tu kita tengok macam mana strong acid dan juga weak base ini kita solve dia punya problem. Ok, so kita tengok kepada soalan ni, example 2 ni, dia kata apa? Sketch the titration curve between iaitu ammonia. So remember again, ammonia ni adalah weak base. So second, dia titrate dengan hydrochloric acid. So hydrochloric acid, remember again, ni adalah strong acid. Jadi untuk this case adalah titration between weak base dan juga strong acid. Jadi after kita dah predict dia punya weak dengan strong, sama ada acid ataupun base, kita kita lukis dulu ada simple diagram untuk meletakkan kita punya siapa analyte dan juga siapa titrant. Ini important sebab kita nak tengok di manakah kita nak measure dia punya pH. Jadi sudah recall again, kalau kita the given equation adalah bagi volume, so yang dia bagi volume ni kita jadikan dia sebagai analyte. Jadi kita punya analyte in our case adalah ammonia, iaitu weak base. Jadi awak punya ni adalah weak base, kita adalah ammonia. Jadi siapa kita punya titrant? Kalau ammonia as the analyte, so automatically hydrochloric acid sebagai titrant. Jadi awak siap-siap label hydrochloric acid adalah kita punya titrant. Jadi kita ada weak base sebagai analyte dan kita ada strong acid sebagai titrant. Jadi untuk solve the problem ni, untuk lukis curve titration ni, student ingat ada 4 point yang sudah remember tu. Yang pertama, point yang pertama kita determine dia punya initial pH. Remember again, initial pH. Nombor 2, kita predict dia punya pH untuk equivalent point. Simple ni, equivalent point. Nombor 3, kita tengok dia punya pH jump dia. pH jump untuk weak base dan juga strong acid. Dan last kali kita predict dia punya ataupun kita calculate dia punya final pH. Jadi kita akan dapat buat bentuk satu curve mengenai titration ni. Jadi student kena remember ada 4 point untuk curve kita. Initial pH, so repeat again, pH for equivalent point, number 3 pH jump, and number 4 the final pH. So kita tengok kepada the first point, iaitu how to get the initial pH. So remember again, untuk calculate pH kita akan depend kepada solution yang berada dalam kita punya flask. Ini kita akan measure dia punya pH. Jadi untuk initial pH our titration ni, kalau awak tengok dalam flask kita adalah analyte kita adalah weak base. Jadi weak base kita ini iaitu ammonia. Jadi andai kata kita punya dalam flask kita adalah solution yang bentuk weak, sama ada weak acid ataupun weak base, untuk get dia punya pH ni memerlukan ataupun teknik iaitu nama dia istable. Jadi untuk solve problem initial pH, student kena buat istable untuk dapatkan berapa concentration of the hydroxide ion in our flask, iaitu ammonia lah. Jadi pertama student kena buat equation of the weak base. After that kita buat istable. Kita masukkan initial concentration ammonia the given equation, dan kita put 0 dalam istable untuk concentration product. Untuk the change of the table kita ni, untuk ammonia dia akan decrease, untuk produk dia akan increase. So kita akan dapat equilibrium value dalam term X, iaitu 0.10 minus X, yang ni dapat X, yang ni dapat X. So istable dia sama juga kaedah dengan kita solve problem about weak acid dengan weak base, sama kaedah dia. Okay, so how to get the value of X kat sini? Kita nak concentration hydroxide, sebab kita nak masuk dalam formula POH. Jadi kita perlukan concentration hydroxide. Jadi kita perlukan X ni berapa value.
Sebab tu soalan ni dibagi the KB value for the weak base. Jadi KB value ni function dia untuk bantu kita dapatkan the value of X dengan cara kita masukkan at equilibrium. Untuk all product dengan reactant ni kita masuk dalam expression KB, iaitu product over reactant. Yang ni product dekat atas, yang ni reactant kat bawah. So kita masukkan the term of X kat sini dan kita put KB value ni dekat sini. Jadi bila kita solve problem, sudah kena buat lah ni kuadratik ni, kita akan dapat the X value equal to 1.3 10 power minus 3. So ni adalah value of X ataupun value of the concentration hydroxide. Jadi daripada concentration hydroxide sudah kena remember, sebab ni base, so kita guna formula POH. Tak boleh guna pH lagi sebab ni base. So POH equal to negative log concentration hydroxide. Jadi kita masukkan concentration hydroxide itu ke dalam kita punya formula POH. Jadi dapat POH, dan how to get the pH value, kita tolak dengan 14. So awak dapatlah initial pH our curve iaitu 11.10. Tu cara untuk dapatkan initial pH. Anda kata flask kita adalah weak acid ataupun weak base, kena guna ice table untuk dapatkan pH. Cuba start sini panjang sikit sebab apa? Pertama, student kena buat ice table. Yang kedua, sebab kita guna formula POH, sebab dia base. That's all untuk how to get initial pH untuk weak base ataupun our titration curve. Ok, point nombor 2, student kena buat apa? Dekat curve tadi kita kena cari pula pH dan juga kita kena cari volume equivalent point. Jadi untuk kita punya equivalent point, iaitu mole of acid sama dengan mole of base tu, pertama kita tengok dia punya apakah shock yang terhasil daripada reaction antara weak base dan juga strong acid. Jadi in our case dia produce itu ammonium chloride. So sudah kena remember lagi tajuk iaitu hydrolysis shock. Bila ammonium chloride ni kita ada dua ion. Pertama kita ada ammonium ion, yang kedua kita ada chlorine ion. So untuk ammonium ion ni sebab sumber daripada weak base, so dia boleh hydrolyze in water. Untuk Cl- ni dia tak boleh hydrolyze in water. Sebab apa? Sebab the source of the strong acid. Jadi dia tak boleh hydrolyze dalam water. Jadi kita kena proofkan ataupun kita kena react ammonium ion ni dengan water. Bila kita react dengan ammonium ion ni dengan water, dia produce hydromium ion. Jadi bila dia produce hydromium ion, bermaksud dia adalah acidic shock. Jadi bila dia acidic shock, sebab tu pH dia less than 7. Jadi kat sini sudah boleh nampak macam mana kita dapatkan equivalent point untuk pH equivalent point untuk distillation, sebab kita berpandukan dia punya shock dia. Jadi bila kita buat curve nanti, jadi bila student buat curve, kita letak nombor 7, value 7 sini untuk equivalent point. Tapi masa kita nak kita nak letak dia punya titik equivalent point, mesti di bawah nombor 7 sebab dia punya equivalent point dia less than 7 sebab dia acidic shock. Jadi untuk pH dia. Ok, so untuk kita punya volume, berapakah volume equivalent point ni? Tadi baru dapat pH, sekarang kita nak dapatkan dia punya volume. So untuk dapatkan volume, kita kena ingat equivalent point stand for the mole of acid sama dengan mole of the base. Jadi kita menggunakan iaitu MV for the base ataupun MV for acid, divide dengan MV for acid lah. Base divide dengan acid ataupun acid divide dengan base. Dan make sure ratio ni kena correct lah, betul lah, based on equation, iaitu ratio untuk hydrochloric acid 1, ammonia pun 1. Jadi bila kita masukkan balik the concentration ammonia dengan volume of ammonia, lepas tu kita masukkan balik dia punya iaitu molarity of the hydrochloric acid, kita akan dapat volume of the hydrochloric acid. So untuk substitution ni kita boleh tengok balik soalan, dia bagi 0.10 molarity of ammonia, dia bagi volume ammonia 25, dia bagi molarity for hydrochloric acid 0.10. So student akan dapat 25, bermaksud kat sini hydrochloric acid need 25 ml untuk achieve ataupun untuk sampai equivalent point. Ni jawapan untuk step nombor 2.
awak ada pH equivalent point dan juga berapakah volume untuk need achieve equivalent point. Kita pergi kepada point yang ketiga. Okey, so point yang nombor 3 ni iaitu pH jump ataupun step portion, memandangkan kita punya reaction ni antara weak base dan juga strong acid. Jadi pH jump dia tak sama macam strong acid dengan strong base yang sangat panjang. So pH jump untuk strong acid dengan weak base hanyalah antara 3 hingga 7. So 3 hingga 7 saja yang dia kena remember. Okay, so last kali how to get the final point. So final point ni sebab kita punya tetran adalah hydrochloric acid. Jadi bila hydrochloric acid tetran ke dalam kita punya analyte, pada akhirnya menyebabkan solution dalam kita punya flask ni a lot of the hydrochloric acid ataupun a lot of the hydromin ion. So pH dia akan jadi less than 2 lah, sebab ni strong acid. Bila strong acid dia bawah 2. Untuk exactly dia punya calculation, kita kena masukkan iaitu pH equal to negative log concentration hydromin ion. Kita akan masuk concentration HCl ke dalam kita punya formula, baru kita dapat exactly berapakah value untuk pH at final reading. So that's all untuk kita punya the fourth step untuk kita predict number 1 initial pH, yang number 2 equivalent point, and number 3 pH jump, and number 4 the final point at titration curve. Jadi kita tengok macam mana jawapan kita nak sketch kita punya titration curve daripada 4 point yang kita cari ni. So kita akan dapat this titration curve. So untuk titration curve, apa sudah kita buat? Pertama axis Y mesti pH. Untuk axis X kita adalah volume of hydrochloric acid ataupun titran kita punya volume. So kat sini ada 4 point tadi seperti saya cakap tadi. Yang pertama sudah dah kira initial untuk our pH tadi, sebab ni weak base, kita dah masuk guna stable tadi, dapat initial pH. Nombor 2, student dapat predict dia punya equivalent point. So pH equivalent point less than 7. Tengok less than 7, dia di bawah less than 7. Letak mana-mana pun asalkan di bawah 7, jangan terlalu jauh, bawah 7. Untuk volume of the equivalent point, kita dah calculate guna MV tadi. So kita dapat 25 tu nombor 2. Ok, cuba tengok nombor 3. Nombor 3 adalah step portion. Step portion dia antara tadi kita dah tengok step portion dia antara nombor 3 hingga nombor 7. Ni dia punya step portion so kita ada dia punya pH jump dia nombor 3. And last kali kita tengok dia punya final pH dia, anggaran dia estimate dia less than 2 lah, sebab dia more of the hydrochloric acid tadi. So kita dah tengok ni lah lakaran untuk iaitu weak base dan juga strong acid. So awak boleh beza dia punya curve dia lengkung macam ni. Kalau untuk strong, dia punya curve dia panjang sikit, dia punya step portion, dan juga dia dia macam menjunam sikit, dia tak terlalu condong. Tu beza antara weak dengan strong dan juga strong dengan strong. Jadi itu saja untuk kita punya titration curve between weak base dan juga strong acid.